Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan delegasia fu Zuid-Korea di e luku busitori na ini den kondre poti futu a tapu a drompu fu a kabinet fu wi presidenti Chandrikapersad Santokhi fu fisiti a edeman fu wi kondre. Den kon taki fa Sranan e suku fu meki moni, fa a sani dati kan go te wi e taki abra a bigi busibusi di un abi sobun carbon credit. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki a fisiti disi na wan bigi marki te wi e taki abra stinga di den tu kondre disi e stinga nanga makandra. A taki o prenspari a de fu meki den grongudu fu Sranan meki moni gi a kondre, èn abra owktu a tori di taki trutru fa fu kisi carbon credit. Tu den wroko di psa, dan heri grontapu ben memre nasi dei. A no nasi di man e meki, ma a wan di yu e prani, ananas sobun. Na ministeria fu prani kweki nanga fisitori, dan ala sma di abi fu du nanga nasi na ini Sranan ben e pusu ede kon na wan, na wan prenspari konmakandra. Boiti taki a konmakandra disi ben abi a marki fu meki den wroko stinga nanga makandra, dan owktu koni, sabi nanga ala tra bun sani den ben kan kenki nanga makandra. Owktu den ben kan kenki prakseri nanga makandra fa fu tyari a nasi tori dya na ini wi kondre kon na fesi. Ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi teki prati a tapu 26 yuni di psa de na wan konmakandra fu ministri fu Dorosei Afersi fu Kribisi kondre. Economic and political dialogue between the ministers of Foreign Affairs and Foreign Trade of the CARICOM and the Central American Integration System, SICA. A konmakandra disi ben feni presi na ini Belize èn ala den ministri fu Dorosei Afersi fu den difrenti kondre taki a prenspari fu tan wroko nanga makandra te wi e taki abra handel, fa fu seti sani ini wi Kribisi kontren nanga den presi lontu a kontren disi nanga makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.